Tugicokera, mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East Noah Mpuru Aburi augite kagita ni gakinyi ga Kirimara kwathuranwa. Mpuru, uria ukwaragia ari mamburene jamwe na minista Ruku na Eric Mugaa, augite kuri na bata ya rutere ruru rwa Kirimara gutiwa, akiuga gwa kagita ni ruru rwithiritwe rukigika ruria rungi rwa Western. Ntuni yawe CS Eric Mugaa augite ntukune iti kuraja sewerage ya Mutindwa ikethirwa iri kurikia, akiuga akandarathi nibo bethiritwe bari thina, indi nandi ni bathiritie thina iji. Bariti jaja bari ntere cia Thubuku, Tigania East. John Thiga na gutwa iji na njira indiku? Minista wa mantu ma uruti ngugi bwa mwingi aga nthigurune Geoffrey Ruku akiaria ari ntere cia Thubuku, kagita akothithia mbeca cia ikundi mwanya mwanya kuthi na mbere na kubaukiria ki ngugi ciao, na meneretie wamba bwa ndithia buria bukujiritwe ntere cia ndwanda cia Tigania, akiuga bari ta thirikari bagatigira untu bukuthira buru ntere inu cia ndwanda cia Tigania na Miru yonthe, na arathucithia kanya gau kumeneria rutere ruria na thirikari nontu bwa kuuga mantu matotethia. Kama serikali tutamulika hiyo sawa sawa, tutahakikisha ya kwamba hiyo wakora ya ng'ombe wanapaswa kuwa Kamiti, Shimo la Tewa ama pale Naivasha, wakae hapo, wao wanakunywa uji na maharagwe pale hivyo mahali inaitwa Kamiti. Wakora hawana nafasi katika jamii yetu ya Kenya, na mkono ya serikali ni mrefu, masikio ya serikali inasikia maneno mingi. Na kuambia nikiwa hapa Tigania, you have decided to be a criminal in the trend of stealing the cows. The government will come for you. We will arrest you. We will prosecute you. We will jail you for many, many, many years. Kwa hivyo, hii watu ambao wako na fitina tunaambiwa kwende. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende nyumbani wasiende? Riggy G aende nyumbani. Aende nyumbani. Riggy G home. Riggy G home. Riggy G home. Riggy G home. Linturi home. Linturi home. JB home. Matiang'i home. Wamalwa home. Karua home. Wote waende wasiende? Akiaria kagitani waku, minista wa ruuji aga nthigurune Eric Mugaa natariritie mibango mwanya mwanya iria thirikari yikirite kenda kuthiria kinyamara kia ruuji. Miaka mingi watu wa Muthara, watu wa Tigania, tumetegemea mvua kwa ukulima wetu. Na sasa mvua imekuwa nadra, mara leo inatosha, kesho haitoshi, si ndio? Leo inaanza mwezi wa 9, mwaka ujao inaanza Disemba, si ndio? Tukaunda mfumo ambao tunaita National Infrastructure Fund. Tuache kutegemea mvua ya kubahatisha. Tutumie akili zetu, maarifa zetu. Tujenge mabwawa. Watu wetu kuwe na mvua na kusiwe na mvua, tufanye nini? Tufanye kulima. Lakini utawaona wasioelewa, wasio na maono. Ajenda yao ni fupi, kimo hiki. Hawaoni ule mpango unaokuja, si ndio? Hapa leo mheshimiwa amesimama akasema tuko na shule ya sekondari hapa, si ndio? Wameita atia? Nyambene. Ti uma? Tuko na kisima kilichimbwa. Bwaketa atia? Dhuluma Factory. Si ni kweli? Mimi hata najua zaidi ya hayo kwa sababu pale mbele kuna Mbaranga borehole ambaye kwa sasa iliharibika pump. Kante kumenya? Kante onturene? Inaweza kuwa mimi nkaritie Kenya, ntikaritie Meru? Kuombeka? Naita wito kwa watu wetu wa Meru. Umoja wa jamii ni nguvu. Na kwa sasa tuko katikati ya serikali ya Dr. Samoei William Ruto. Tukuiwira, tucwanko, Kanyango yutonya mwanki. Twanjirie kwira thirikari ni mbi, kayathukire na utuku. Na arakiri rutere rwake, mubunge wa gicigo bunge Tigania East Mpuru Aburi na uria nwa kubagweta ugeni athiete na mbere na kuringa rwimbo rwa tutam. Wakati ule Kibaki alikuwako, kulikuwa hakuna one term. Wakati ule Gachagua alikuwako, hakuna one term. Wakati ule Uhuru alikuwako, hakuna one term. Wakati ule Kithure Kindiki ameingia, tuambiwa one term. Tumesema aibu. Sema aibu. Sisi tuna demand title deed yetu kutoka kwa Wakikuyu. Tukiwa watu wa Mount Kenya East, ndio tujitawale. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma nteere cia Thubuku, gicigo bunge ya Tigania East, mbitagwa John Nthiga.